Kawo tonggo samung tangklai se mai sadipho samung tangya khlai mai ta sadipho moja phuni jora phan kanai mojaya phuni khlai sak belnai aiphunung tuma khlainai aiphunung tuma ungnai serangdi serungdi sak basadi nung kuchu klok ungkhlai se bebai khabai jangnai beni mokolo klai jaknai gobang khaibo tamchangdi bebai khwa nangjaknai gobang khaibo sitra tangdi bebai munui jakno koinini khlai tungdi beni khairokma manthuk akol hamya tangdi bebai naisli jakno samung gam tangdi hamani mannai nung samung hamya tangkhlai beni srai munangnai